Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendo wa saa 3:30, ala nĩ masaa maseo mavika ngũnengelelye vilingi wa maũvoo. O tondũ maũvoo methĩwa matũvikĩa mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo, nĩenda ngũkwate ũeni tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ũla ũkũndetheesya kwalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Na ĩndĩ nĩenda nambe kũnenga amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ayũmbe ala ma mũika mbungenĩ nene kũteta nĩ meũvathũlwa. Mbunge ya kaunti ya Masakũ kũneenanĩsya mbajeti ya kaunti ĩsu. Spika wa mbunge ya Makueni kũweta nĩmeyũmbanĩsye ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũũko. Na nĩtũkũmanyĩthya ĩũlũ wa wanake wa ĩvia ya Koma kũya ngalĩko sya Kangundo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na na ũthokya twende na kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Tũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. No ndatĩe nthĩnĩ wa page yakwa ya Facebook, Faith wa Mackenzie. Twĩambĩlĩlya nĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ayũmbe ala ma mũika mũnini mbungenĩ nene nĩmethĩwa na ũmbano vala maneenanĩsya ũndũ ayũmbe asu methĩĩtwe maivathwa, na ti maũndũnĩ ma ũseũvya wa mĩao mbungenĩ, ĩndĩ o na nthĩnĩ wa kũsakũa kũtongosya komitii kĩvathũkany'o kũneenanĩsya mĩtalatala mbungenĩ. Ĩngĩ nĩmaweta kana wĩa ũsu nũũnewa ayũmbe ala angĩ na ala mena ũkũũ wa ĩũlũ, ũndũ ũla ũũtuma ũlikĩla ũtongoi wa amũika va Kenya. Ayũmbe ala mena ũkũũ mũnini mbungenĩ ya katĩ na Senate nĩmendekethya mĩtalatala ya mbunge yaĩlw'e no kana kũmanenga myanya mĩanĩu ya kwaĩlya ũthũkũmi woo. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa ũthũkũmi wa ayũmbe ala mena ũkũũ mũnini nthĩ yonthe. Ayũmbe aa nĩmakũlya vanene ũtongoi wa mbunge kũaany'a myanya ya kũneena mbungenĩ kwa wĩthĩanu nthĩnĩ wa syĩkalo syake, vamwe na kavindanĩ ka kũsukumĩĩsya mĩtalatala mbungenĩ, no kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ĩvuso ya kwonany'a ũtũĩka na ũtonyi woo kwa awanda. Mũndũ e mũnini na e katĩ ka asee ndanengawe mwanya mũno wa ũneena, na sana sana itwonete ũu katĩ ka chamber, katĩ ka speaker, ũkwĩla nũkwamba ũnenge senior ranking members kana andũ ala akũũ mwanya kũvĩta andũ ala angĩ mate second term. Nĩ challenge nene, na nĩ challenge ĩkwenda ũkunĩkĩlwa. Wĩthĩle ona speaker nũkwonw'a youthful members ala ma long in. Maineenea vaa mũsyĩ Nairobi kavindanĩ ka kyathĩ kya kwambĩĩsya kyama kya ayũmbe aa ĩlembetanĩ ya Africa, nĩmaweta kana ũthũkũmi woo kwa oyu wĩkũmbĩlĩtwe nĩ ilĩso kauta, na vena vata wa kyama kĩĩ kũtetheesya kũete ngwatanĩo na kũĩmĩa ũtongoi wa amũika ĩlembetanĩ ya Africa. Na kama tunaona institutions kama African Union wanashirikiana kwa mambo mengine, ni vizuri pia kama hasa sisi viongozi vijana kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tumepitisha sheria ambazo zinasaidia vijana, kuhakikisha ya kwamba tumekuzana kama viongozi vijana, kwa sababu wakati mwingi tunapata vijana wengi wanapata kuingia katika uongozi, lakini wanapata kuondoka punde tu wanavyoanza. And when you come back to the country, and when you are in Kenya, and when you are in parliament, please remove the political tag behind you, your party. When it is a matter that touches on youth and you are a youth, deal with it in a bipartisan manner. Syĩndũ ila sitonya kũtetheesya mũno katika young parliamentarians, kĩndũ sya mbee nĩ kũtrain andũ asu masinda ivĩla syoo, matrainiwe ũndũ matonya ũneena katika floor of the house. Kĩndũ kĩngĩ mafacilitateiwe wĩthĩle nĩmonengwe resources. Katĩ wa maũndũ maingĩ ala maneeneiwe kwa vanene nĩ kũkũnya myanya ya mũika ũtongoinĩ, vala yu amũika mendeka kwĩyumĩlya kwa wingĩ mokitĩe myanya ĩĩ kavindanĩ kala kwaumĩla maũnyuvani, nũndũ nĩmatonya. I want to tell the young parliamentarians that we need to raise the bar, that it's not enough to be young. Being young is not a qualification for election. And when we go to the people, we cannot say we want just young people for the sake of being young. In fact, if you're being devoured by an animal, you'd rather an old one. It will go slow. A young corrupt politician is worse than an old corrupt politician. A young tribal politician is worse than an old tribal politician. But let us show the change of flavor. Let us show the difference in thought. Let us show the kind of leadership we can get by having young leaders. Youth syonthe nĩsyenikarenjiwe sivae, nũndũ no tũsenzye nthĩ yitũ ya Kenya, na nithyĩ mengĩ, 60% of the population nĩ youth, na youth no ĩsenzye nthĩ, ona no ĩthĩle na president woo tũkwenda maũndũnĩ asu. Kau nĩ kĩndũ kĩna maana, na ingwe encourage Kenyans syonthe, sana sana ino mena below 35, thi ũthi mwosa ivĩla ino. Osa ivĩla ino sya syĩna MPs na senators na MCAs, mũtetheesye andũ maitũ ma Kenya. Kwa ambunge ala mena ũkũũ mũnini nĩ kana vena wĩa mwingĩ waĩle kũĩmĩwa, no kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata mwanya woo nesa nthĩnĩ wa ũtongoi wa Kenya. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa myako ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu nĩwaĩkĩĩthya nĩmeyũmbanĩtye nesa kwalany'a ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kaũntinĩ ya Makueni mwainĩ wa 8. Aineena na Mũtongoi TV, Mbilu nĩwathuthie atandĩthya ma kaũnti ĩsu matũmĩe ĩvuso ya kwalany'a ũmbano ũũ ta kana nzĩanĩ ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. O kavindanĩ kau, Mbilu nĩwasya ndambũka ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba ĩkeethĩwa ya vata mũno, vala waweta ve vata wa Mũsumbĩ Uhuru akavika lelũnĩ wa Ũkĩa kũthi Emali na kumya mwamũlo ũseũvw'e. Aithingĩlĩĩla lelũ ũũ waseũvw'a ũkavingũa kaũnti syonthe sya Ũkamba. Spika ũũ ũngĩ nĩwendekethya vethĩwe na kĩmanyĩsyo kĩnene kaũntinĩ ya Makueni. Spika wa mbunge ya kaũnti ya Makueni, Douglas Mbilu, nĩwaĩkĩĩthya kana mawalany'o onthe ĩũlũ wa ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kaũntinĩ ya Makueni nĩ mwainĩ wa 8 nĩyaĩlĩte. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya, Mbilu nĩwathuthya atandĩthya matũmĩe ĩvuso yĩu kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũtandĩthya na maivikĩĩa na kwĩyĩuna. Kĩndũ kĩtumaa andũ ala ma kaũnti ĩla ĩthokewe mamanya mũno ũndũ kaũnti ila ingĩ syĩkĩte maũndũ masyo, nũndũ nĩ ũmbano wĩthĩawa mĩthenya ĩtatũ, na vethaa na ĩvinda yingĩ mũno ya andũ kũwasiliana, kũmanyana na kwosa contacts, kana ũndũ matonya kũvikĩa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, maũndũ ma investment, whether nĩ Kisumu, whether nĩ kĩla vandũ. Kwoou kyu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩla ona tĩkwĩkwatya Devolution Conference yeethĩwa, andũ aingĩ maketha mayenda kũthi makone mũtambo ũsu ũndũ ũthũkũmĩte, ũkaumya maembe kwa ene nthĩ, na kuma kwa ene nthĩ makakwata mbesa siana ata, metethetye ata. Mbilu ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ sya kaũnti nĩsyĩkwenda ilovia sya kwĩyĩendeesya, vala wakathĩĩa mũlati wa ũthia matunda wa Kalamba Fruit Processing Plant, na ĩngĩ kũsakũa kwa ũla ũnaĩ minista wa ũima wa mwĩĩ kaũntinĩ ĩsu, Doctor Andrew Mulwa, kwĩthĩwa yu aithũkũmana na mũvea wa silikalĩ nene nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ. Kĩndũ kĩmwe kya mũtambo ũla wa maembe nĩ kana serikali ĩyĩkĩaa vu mũno kũseũvya vaita. Yĩkĩte vau no kana wĩse kwĩtha mwene nthĩ ayĩma maembe make e sure kana akathooewa maembe make. Kĩla kĩngĩ nĩ ũima wa mwĩĩ. Makueni nĩtongoetye mũno kwa ũima wa mwĩĩ. Tũimanya kana minister witũ wa health, ũla ũnaĩ vo, Doctor Mulwa, Minister Mutahi Kagwe, nũnaandĩkie valũa akũlĩtye oke kwa national government atetheesye Kenya kwa maũndũ ma ũiiti. Kwa ũkuvĩ no twasye ithyĩ ta andũ ma Makueni County nĩtĩ exportĩie a minister na ta export ũtũĩka witũ kwĩsĩla ũtongoi ũla twĩ naw'o wa mbunge na wa executive tũkotethya Kenya. Kyu nĩ kĩndũ kĩngĩ kyaĩlĩte kũsiw'a mũno kauntinĩ ya Makueni, o twĩsĩ kwĩna ũnyivu wa mbesa. Ĩũlũ wa ndambũka ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩla ĩvanĩĩwe matukũ 7 na 8 mwainĩ wa 7, Mbilu nĩwaweta kana Uhuru nĩwaĩlĩte kũnengane mawalany'o na mwĩao wa kũminwa kwa waki wa lelũ wa Ũkĩa kũthi Emali, vala waweta lelũ ũsu nũkwaĩlya maendeeo na ũkwati ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ta nĩ speaker wa Makueni, o na vala nĩnĩsĩ nũkwĩtha aitembelea soko wa Malili vaya Konza City, na nũkũthi Thwake, vai kĩndũ kĩngĩ ũtonya kwĩka kĩtonya kwĩw'ĩthya andũ ma Makueni mũyo ta kũũngama valava wa Emali na atĩsisya ũndũ wĩlĩ. No ketha ataũngama, ĩ ndeke yĩsĩle vu ĩũlũ asisye one ũndũ valava ũsu ũilyĩ, na aisye ngalĩko ya kw'oko kwa aũme na kwa aka ũndũ andũ maĩmĩte nũndũ syĩndũ syoo syanangĩkie mĩũndanĩ. Kũu nĩ kũlya president, etha nũkũka Makueni, ũkethĩwa ate ũkotũtavya ũndũ valava wa Emali kũi vandũ vetawa Ũkĩa ũteĩkĩwa lami, andũ ma Makueni ndambũka yake makethĩwa matasya kana ĩtĩ maana. Mũthenya ũla tũkethĩwa na university, Ũkamba ũkavĩndũka. Ala matesĩ kũndũ kwĩtawa kwa Vonza Kitui makai vala ve Seku University. Soko ũsu nũnavĩndũkie na watw'ĩka a city nũndũ wa investment na resources ila syũkaa. Tũkũlya ndongoi sya kaunti ya Makueni na university ya Seku, nũndũ kaunti ya Makueni ndwavĩtũkĩthisye mũswada wa kũseũvya a Makueni University. Seku University Campus ĩtw'ĩka a constituency college. Na yatw'ĩka college nũndũ na kĩtheka kĩ Emali kya over 4,000 acres. Kĩtheka kyu kĩkatw'ĩka kĩna university, nĩkwĩthĩwa kĩna university na syĩndũ ingĩ sya public syĩ vau. Ayumbe ma kaunti ya Masaku kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmakomanĩa mbungenĩ ya kaunti ĩsu nĩ kana kũneenanĩsya na kwona kana nĩmeũvikĩa na kũvĩtũkĩthya mbajeti ĩla yendekethetw'e ya silingi bilioni 12 na ĩla ĩnasomiwe nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masaku, Engineer Francis Maliti. Na nthĩnĩ wa mbajeti ĩsu, maũndũ ala manengetwe ũito nĩ vamwe na ũima wa mwĩĩ, malelũ, kĩw'ũ na ũtandĩthya, katĩ wa maũndũ angĩ. Na ĩndĩ maũvoo ala meũtũvikĩa kwa oyu nĩ kana ayumbe asu nĩmavikĩa na kũvĩtũkĩthya mbajeti ĩsu ĩla nĩ ya silingi bilioni 12. Committees arising from the engagement with the respective. Kuma kĩoko kwakya, mbunge ya Masaku nĩyĩthĩiwe ĩineenanĩsya ĩũlũ wa budget ya mwaka ũũ ũkĩte. Nĩasya ene nthĩ nĩmũkũelewa kana mwaka wa serikali wambĩĩaa ĩtukũ 1 mwei wa 7 kĩla mwaka, na ũithela matukũ 30 mwei wa 6 mwakanĩ ũsu. Na kwoou kĩla twĩthĩiwe tũyĩka kuma kwakya nĩ kũsisya ĩũlũ wa budget ĩsu, na budget yĩetawe mapendekezo kana mawoni nĩ ngavana kuma ovisinĩ wake, na kĩetee assembly nĩ kenda ĩsisye, lakini assembly yĩisisya ũndũ ngavana ũpendekezete kana wendeesye kũtũmĩa mbesa syoo, ambunge ma county nĩmaendaa kũla kwĩ ene nthĩ. O vu ĩtinanga nĩtũnaendie kũu wardsinĩ na nthĩnĩ wa sub county, twathi kĩla ward ilĩ kwa kĩla sub county. Kĩtumi nũndũ wa thĩna wa corona. Vaya ĩtinanga ĩtũnaendaa kĩla ward, lakini nũndũ wa corona na ũndũ kũvatanĩtwe andũ kũvulana, weethĩa yu tũnalasimĩkie kũthi o ward ilĩ kwa kĩla sub county. Na kĩtumi kya kũthi ku nĩ kwosa mawoni ma mwene nthĩ. Tũmwoniei ngavana easya ũũ naku wĩasya ata. County bursaries iyũkwatĩkana, kwoou nĩsyeekĩwa. Na yu kĩla kĩngĩ nakyo kyasyoka kyeekĩwa vu nĩ development nthĩnĩ wa ward. Ve kĩndũ kĩtawa Ward Development Fund, o kĩla nĩkĩnakwatĩĩwe mũno nthĩnĩ wa BBI, o ĩla no yeteeletwe. Ũkwona nyie wendi wakwa ona ndikwatĩe vu nasya BBI kavĩta wĩtha wĩ ũseo. Nĩnamyonie na namĩ through. Ĩngĩ no twaneenea ĩũlũ wa kũnengane mbesa kwa masivitalĩ maitũ, na nĩtwa allocate masivitalĩ ma level fours mbesa mbingĩ ila siũthi kũũa mashini ila sitetha syĩ vo na kũrenovate masivitalĩ, na ĩngĩ nĩtwanengane recommendation ya kana sivitalĩ ila syĩtha syaakiwe sya dispensaries, ila tũsyĩtaa, na ila tũsyĩtaa community hospitals kana health centers, siminĩwe, na ila sitaaĩsa ũnenganwe kwa ene nthĩ, inenganwe kwa ene nthĩ kana maũndũ mambĩĩsye kwĩthwa maendeeye. Ĩngĩ, nĩtwanengane mbesa kwa mũvea wa kĩw'ũ. Twenda kwona county government ya Masakũ ĩ take care of the unemployed majority katika kaunti ya Masakũ through kũmanenga kĩw'ũ kĩla matonya kwambĩlĩĩlya ũĩmi. Ovo, novo twasya kwĩthwe kũinenganwa ila tũsyĩtaa strategic stocks ta makũyũ na mbeũ sya ũvanda, ĩ kana tũtonye kũendeea na kũ rejuvenate economy yitũ yĩla yĩendee naĩ. Maũndũnĩ ma mathaũ? Maũndũnĩ ma mathaũ no twanengane mbesa, ĩ kana sitonye kũthooa ma uniform kwa team sitũ kũya mashinani. Twenda kũea inengo, ĩ kana andũ maitũ matonye kwĩthwa matonya kwĩyũngamĩĩa kwĩsĩla inengo ila manengetwe nĩ Ngai. Mũnini wa kamisena kũya Kibwezi Vitalis Ogur nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala mosaa mĩao mokonĩ moo, aielesya nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ogur aneena kĩĩ ĩtina wa mũndũũme ũmwe na ũla nĩ mwĩsilĩlwa wa ũng'ei kũawa kwa kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ ala manaĩ na ũthatu mwingĩ. O ĩngĩ, Ogur nĩwakũlya ene nthĩ ma Kibwezi meyumĩlye kwa wingĩ na kwosa mavalũa ma itheka kavinda kala kamisena wa kaunti ya Makueni Mohamed Maalim ũkwĩthĩwa athokete kĩsionĩ kĩu kũnengane mavalũa asu. Kumana na kwĩtha mavinda amwe syĩko sya kũvukya syana sya eĩtu syumbĩkawa na kũkĩlĩĩlw'a na ala meka syĩko ii maivithwa, mũnini wa county commissioner sub-county-nĩ ya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni Vitalis Ogur kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ala meũkwatĩkana mayũmbĩkĩa syĩko ta ii kĩsionĩ kĩĩ. Aineena na Mũtongoi TV nĩwamenda ma chief, anini moo na atumĩa ma ndũa kũvithũa syĩko ta ii isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana esilĩlwa makosewa matambya ma kĩmĩao. Kama mtu amenajisi mtoto ama nani, alafu we labda mzee wa kijiji unakaa naye, unaanza kuita na labda baba mzazi mnaanza kuitana, mnaanza kuweka kangaroo court. Hiyo hatutakubaliana nayo kamwe. Na hiyo, trust you me, hiyo haitawezekana kamwe. Kwa sababu tutakuchukulia hatua, tutakushika wewe baba mzazi, tutashika mwenye alifanya hiyo kitendo, na yule mzee wa kijiji pia, wewe pia tutakukamata. Na nimeeleza ma chief na ma assistant chief that hiyo haitakubalika kamwe, na tutakuchukulia hatua kali. Kumana na kĩko kĩmwe vala mũndũũme ũmwe ũnavĩviw'e kĩsionĩ kĩĩ aikonanw'a na ĩvĩtyo ya ũng'ei, Vitalis nĩwamakany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kwosa matambya ma kĩmĩao mokonĩ moo, vala wenda esilĩlwa makathakũwa kotinĩ nĩ kana makosewa matambya ala maĩle ma kĩmĩao. Kama mtu ametenda kitendo, tafadhali iko pale police station, unaweza enda kupiga ripoti, piga ripoti katika, iko assistant chief pale karibu. Alafu tuweze, sheria ile ambayo imewekwa na serikali iweze kufuatiliwa. Lakini sasa wewe usiende kuchukua sheria mkononi, unataka kuua huyu mtu, unataka kunini. Wacha, that is why tuko na kitu inaitwa court. Zile koti ambayo tumewekwa, akipelekwa police station, aweze kwenda kotini, judges waweze kufanya uamuzi wao, lakini wewe usichukue sheria ati sasa unataka kumchoma ama unataka kufanya nini. Hiyo hata wewe utakuwa unafanya makosa na tutakukamata. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya amũika na syana sya sukulu kũekana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, aimenda anene ma masukulu kũkũna lipoti ĩla syana syakwatĩkana na ndawa ii nĩ kana matambya ala maĩlĩte makosawa. Ile kitu ningependa kuhimiza vijana, vitu ambavyo inaitwa drugs, kutumia mihadarati haitakusaidia na itakumaliza tu mapema. Tafadhali, tafadhali, hata kwa mashule, principals na wakuu wa elimu katika hii eneo yetu, muweze kuensure that mumeweka mikakati ya kuweza kupambana na hili janga, na kama iko fununu ambayo tunasikia shule fulani, then muweze kutujulisha mara moja tuweze kuidhibiti. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ matonye kũlũlũmĩĩlya mĩtalatala ĩla ĩnanengiwe nĩ President kwĩoo nĩ kana kũolanga kũnyaĩĩka kwa ĩkua ya ũwau wa corona. Serikali jana imeweka mikakati ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa corona, na katika hii eneo ile kitu tutahakikisha ni kuensure that all these protocols are observed. Na wananchi, ningependa kuwahimiza wasiweze kuangalia ati labda zile areas, zile zones ambayo labda zinasemekana ndio hotspot. Hata hapa tuweze kuensure vitu kama kuosha mikono pale town, kuweza kuweka hizi ma stations zenye mtu ananawia mkono, kuweza kuvaa mask, kuweza kusanitize. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya machifu na anini moo maendee kũthingĩlĩla kũatĩĩwa kwa mĩtalatala ĩno isionĩ sya ndũanĩ, vala waweta ũla ũkũkwatĩkana nza masaanĩ ma kafyu nũkũkwatwa na kũthakw'a kotinĩ. Na pia tumehimiza machief, kwa sababu county commissioner amesisitiza, na tumeweza kuhimiza machief wetu na maassistant chief waweze kufanya thorough sensitization, kwa sababu wananchi wanakaa ni kuwa wamesahau, lakini hii ugonjwa iko. Wale wana break curfew law, sheria iko, na patrol tunapiga, na kama utakuwa umebreak curfew law, then tutakuchukulia hatua. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩthĩawa na kũndũ kwingĩ kwanake na kũtonya kũkusya atalii kuma nthĩ sya nza. We nĩwĩsĩ ĩvia ya Koma ĩla yĩ mataanĩsyonĩ ma kũlika Masakũ na kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi? Vo ve kyaũ ĩvianĩ yĩĩ? Kwa ũkuvĩ, ĩvia yĩĩ nĩ vandũ vatheu vala vatũmĩkaa kũtwaĩsya mboya, nũndũ wavika vo nĩwĩthĩa ĩkanisa ya Shrine of Our Lady Koma. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa wanake wa Koma Rock, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Ĩtina wa ndambũka sitũ isionĩ imwe sya Ũkamba witũ, yĩvo ĩvia ya Koma, na ĩndĩ ĩvia ya Thuĩ yĩla yĩ ũtũinĩ wa Kanzalu, nĩtwonie nĩ kũndũ kũseo kwa kũvika na kwĩloela mawĩthyũlũlũko. Yu Mũtongoi TV nĩtwavika ovisinĩ wa mũvĩa wa ũtalii kaũndĩnĩ ya Masakũ. Shrine ĩsu kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa shrine, nĩ ya Catholic Church, nĩ ĩvia yĩthaa, nĩ vandũ ĩkanisa yĩu ya Catholic yakĩte vandũ va ũkaũthaithĩa, o vandũ va mboya, mũno mũno athaithi ma ndĩni ĩno ya Kĩkatoleki. Na nĩmakomanĩaa vo kwa ĩvinda kĩla mwaka, na wĩthĩa nĩyaumya andũ aingĩ mũno. Kwoou yo nĩ vandũ vaseo nũndũ nĩnengaa kaũnti ĩno yitũ ya Masakũ nguma. Na kelĩ, selikalĩ ya Masakũ na ĩkanisa Catholic nĩmakwatanĩa ũkesĩthĩa lelũ ila syĩlikĩte ngalĩko ĩsu nĩsyakũnwa kĩla twĩtaa grade, ongeza lelũ isu nĩ nzeo, na andũ ĩsĩthĩa meona vandũ vaseo matonya kwĩkala. O na kwĩthĩwa ĩkanisa ya Katoleki nĩyo yĩ ungu wa ĩvia ya Koma, silikalĩ yasya nĩyĩũngamĩte kũmakwata mbau na kwaĩlya mbeange vandũ vaa. Silikalĩ na ĩkanisa nĩ mĩvea ĩlĩ ĩthũkũmanaa ĩmwe, nũndũ onthe kĩla tũwetaa ta Kĩsũngũ, they serve the same purpose. Kwoou nĩthũkũmanaa kwa ũmwe nĩ kana ũkesethĩa nĩsyaendeesya wĩkalo mũseo wa ene nthĩ. Ĩkanisa yĩ na mwanya yoona ve ũndũ matonya ũtethany'a na silikalĩ, ũkesethĩa nĩ ĩ shrine ĩsu nĩyaseũvangw'a, nĩvekwa facilities ila itonya ũkesethĩa andũ moka vau no meũtetheka ta mahoteli, o kũndũ kwa ĩkala nesa. Nake mũvea mũnene wa kanisa wa Katoleki ngalĩko ya Koma Ntala nĩtwamũthokea na yasya ve ũthasyo kwa andũ onthe kũtembea ĩvianĩ yĩĩ ya Koma. Kĩĩma kĩĩ kya Koma kyatw'ĩkĩthiw'e vandũ va mboya myaka ya 1930s, ĩvinda yĩla atumĩa mesĩlĩte vaa na ĩvia yaneena na mavatw'ĩkĩthya ĩthembo. Ĩtina wa kũkoma vo maivoya, nĩw'o veetiwe Koma. Ĩkanisa ya Katoleki nayo nĩyoseleeile kĩĩma kĩĩ na kwaka myako kĩvathũkany'o ta vandũ va mboya, na no vaendeeye kũseũvw'a kenda vethĩwe ve va kwaĩla. Ĩvia ya Koma Rock nĩ vandũ vaseo vokaa andũ kuma kũasa, Ilovi, Masakũ, Kitui, Makueni, na kũndũ kũngĩ. Ĩĩ, yĩla kwĩna mboya sya kĩla mwaka, vokaa andũ mbee wa 3,000 maetete mavata moo na kũvoya, na angĩ nĩmokaa kwĩloela ũndũ kũseũvĩtw'e vate kũvatwa, nũndũ nĩ vandũ vaseo. Andũ onthe nĩ athasye kũvika vaa kĩĩmanĩ kya Koma, nũndũ nĩ Ũkamba witũ, na ti vandũ ve mĩao mingĩ ateo nĩ vandũ va mboya kana o kũtembea vate mĩvango myathe. O ĩngĩ, mũvĩa wa ũtalii wĩasya nĩũngamĩte kwendeesya na kwaĩlya ĩvia ya Thuĩ yĩla yĩ Kanzalũ o vaa Matũngũlũ, ũla nĩ Ũkamba witũ. Nĩ ĩvia yĩ nguma mũno nũndũ nĩkusasya atalii, andũ ala meenda ũkaĩkala o vandũ mathũmũĩte, kala kwa Kĩsũngũ tũmekaa picnic lovers. Mũvango wa serikali nĩ mbee kwamba ũseũvya, wĩsethĩa onetha nĩ wire chain link wathiũũkw'a katika ĩvia, wĩsethĩa ona andũ ala meũthi vo yaola syĩko ila mbingĩ andũ methaa mate safe vau, nũndũ ona mũndũ kũvingilita e vau nĩ laisi mũno kũvingilita na wĩsethĩa nĩ maũmĩa kana angĩ makasya thayũ. Vandũ ve nthongo vaithaũkĩawa kana kũlindwa, tũsisye nĩ maũndũ meva matonya kũtũtethya na kũtũkĩlya ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba me vo mawĩthyũlũlũko. Twone vaasa na kwĩkwatya kũkĩla kumanwa na mawĩthyũlũlũko maitũ. Mboni Mũtĩsya, Mũtongoi TV, Kangundo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatye mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nũndũ ũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku, vinyie *812*966#. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Atongoi ma kĩkundi kya ndĩni ya Kĩsilamu yu nĩmakũlya mũvea wa kũandĩka alimũ wa TSC kũseũvya myanya mingangĩ ya alimũ ma ĩsomo ya IRE. Atongoi asu nĩmenda mũvea ũsu wa TSC kũtangaasa myanya ya alimũ ma ĩsomo yĩu, vala maweta kana vena myanya ya alimũ ma ĩsomo ya CRE 500 Kenya, vala no myanya 12 kwa alimũ ma ĩsomo yĩu ya IRE, maiweta kana ũndũnĩ ũsu vaina wĩananu. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nzama ya atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Sheikh Juma Ngao, nĩmaweta kana myanya ya mawĩa ĩla ĩtangaasĩtwe nĩ mũvea wa kũandĩka alimũ vaa Kenya ta ĩtanenganĩtwe kwa waĩlu, maiweta kana alimũ ma kĩsomo kya ndĩni ya Kĩislamu kana IRE ta ĩnengetwe myanya 12, ũndũ ũla makũweta ta kũvathwa na kũlea kũatĩĩa aki sya syana sya ndĩni ya Kĩislamu. Hii subject combination utakuta kama Kiswahili, CRE, Geography, CRE, History, CRE. Tunao pia Swahili, ARE, tunayo Geography, IRE, tunayo History, IRE, lakini hapa hakuna. Wameweka nafasi 536 za kufundisha CRE Kenya. Halafu nafasi za IRE Kenya nzima nafasi 12. Chuki hizi za Macharia zatoka wapi? O na vamwe na au, Juma Ngao nĩwaweta kana namba ya amanyĩw'a ma kĩsomo kya ndĩni ya Kĩislamu ta yongelekete mũno vaa Kenya. Aiweta kana myanya ya alimũ ma ĩsomo yĩu ta maĩlĩte kwongelwa nĩ kana kũsomethya amanyĩw'a ma IRE. Huku idadi ya wanafunzi Waislamu ikizidi mashuleni kote nchini bila ya kuwa na mwalimu wa kuwasomesha IRE. Na baada ya kupekua kwa makini nafasi zilizotangazwa na TSC za mwezi huu wa Julai mwaka 2021, yasikitisha kuona ni kama kwamba IRE is not a subject in the Republic of Kenya, as only CRE vacancies are advertised. Ndongoi ii sya nzama ya ndĩni ya Kĩislamu vaa Kenya nĩsyonany'a kũlea kũanĩĩwa nĩ myanya ĩsu nini ya alimũ ma ndĩni ya Kĩislamu, vala matũla mũtĩ mũnene na mũandĩki wa TSC, Nancy Macharia, maiweta kana ta maumya masaa 72 kwĩ mũvĩa wa TSC ĩvikĩĩe kwongela namba ya alimũ ma IRE. Ule ni binadamu haelewi, lakini sisi tunamuonya na tunamkanya Mama Nancy Macharia, hivyo alivyofanya si sawa na si haki. Nchi hii ni nchi ambayo tunaishi kwa amani baina ya Waislamu na Wakristo, hatuna ugomvi, lakini wewe wataka kuleta ugomvi baina ya Waislamu na Wakristo. Wewe Nancy Macharia, wewe wataka kuleta ugomvi ambao hutaweza kuukanya ugomvi huu. Ni kwamba mimi mwenyewe ni ustadhi, nasomesha sasa na miaka 20 kusomesha. Nimekujiwa na wanafunzi wakanililia kilio hiki. Ustadhi, sisi, sio mimi, wanafunzi wasema, "Sisi hatusomeshwi RE shule. Ustadhi, sisi hatusomeshwi RE shule." Kwa nini? Hakuna mwalimu wa RE. Kavindanĩ kau, mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Abubakar Amin, nĩwaweta kana alimũ ala masomeete kĩsomo kya ndĩni ta maĩlĩte kũnengwa myanya ya mawĩa nĩ TSC, aiweta aingĩ moo vaa kauntinĩ ya Mombasa ta mate maandĩke. Kwa nini Kenya ikatoa nafasi ya kuwepo vyuo vya Kiislamu vya kutrain walimu? Tunayo hapa Mikindani hapa, Islamic Teachers College. Yafanya kazi gani ile ikiwa itwa Islamic Teachers College? Walimu pale wanafunzwa katika vyuo viliopo, ukienda mpaka Garissa, vipo vyuo ambavyo vinafundisha IRE, kuwafundisha walimu. Walimu hawa wanaofundishwa, kwa nini wazunguke mitaani waanze kufunza watu tuition, kutafuta ajira ndogo ndogo, na nafasi wanazo za kuandikwa kazi katika Teacher Service Commission, na namba wanazo? Ikiwa masharti ilikuwa ni mtu lazima awe na namba ya Teacher Service Commission, kwa nini mtu yule kisha asipewe ajira? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tweethĩwa tũte na mask, twĩkĩtaa ũkwatwa. Ĩndĩ matangi ma ũthambĩa moko mameie nyekinĩ kwĩthĩwa matĩna kĩw'ũ. Isu ti ndeto syakwa, ĩndĩ nĩ ndeto sya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ aa yu nĩmekaĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ, na ala me kũndũ kĩvathũkany'o maielesya kana mo me mũisyonĩ mũnene wa ũkwatwa nĩ ũwau wa corona. Daniel Mwongela na ngewa isu. Kuma ĩvinda yĩla kĩko kya mbee kya ũwau wa corona kyatangaasiwe vaa nthĩ ya Kenya, mũvĩa wa ũiiti nĩwatangaasie kana nĩ kana kũmina ũwau wa corona, ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe wĩvo kũthamba moko na kwĩkĩa mask. Ĩndĩ Vaa kauntinĩ ya Masakũ, ene nthĩ nĩmekũelesya kana maitonya kũatĩĩa mĩtalatala ĩsu kumana na kaunti ya Masakũ kũema kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ kwa ĩvinda ya myei ĩlĩ. Nũsengy'o vaa kĩwanzanĩ kya mbasi Masakũ kũnaĩ kũneekĩwa matangi na andũ ma ngoo ya ũlau, ingĩ sya serikali, na mashirika ma kwendea andũ ũseo. Na kũvika vau ũndũ mwene matangi wĩsisya ũkethĩa yu mai kĩw'ũ, andũ mate na mask nĩmeũkwatwa, lakini matangi mai kĩw'ũ. Na twĩenda ũkũlya kana measures isu syĩkĩĩtwe vo sya kũkita na ũwau wa COVID sisyoke, sisyokewe nĩ kenda andũ maitũ maikaũmĩe. Te nũndũ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno, nũndũ ona wai kotinĩ, ona wai kũya sokonĩ, ndwĩthĩa matũngi mena kĩw'ũ, na ona vaa kĩwanzanĩ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno. Kwanza mbee, nĩtũkũlya mũsumbĩ witũ Uhuru atũlilikane kuhusu kĩw'ũ nũndũ wa COVID-19, wĩthĩe twĩnakwatwa nĩ ũwau wa ũla wĩtawa corona, kana COVID-19. Ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsianĩa na ũwau, matangi aa nĩmenzĩlilwe kũndũ kĩvathũkany'o nĩ kana ene nthĩ ala mathũkũmĩaa mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ kũmatũmĩa kũthamba moko, ĩndĩ yu matangi asu nĩmakosete kĩw'ũ na ene nthĩ nĩmekũlya silikalĩ kwĩkĩa kĩw'ũ. Maelesye kana ũwau ũũ nũtonya kũendeea na kwongeleka na kwalikwa ĩkumbonĩ ya kana. Sya mũnene ũla twĩ nake vaa mĩtũngi ĩĩ ya vaa kĩwanzanĩ yaĩle ĩthaa kĩw'ũ nũndũ vaa vesĩlaa andũ ma kuma kĩla vandũ. Andũ aingĩ mũno nĩmo mesĩlaa vaa, na mĩtũngi ya vaa kĩwanzanĩ yaĩle ĩthaa yĩ na kĩw'ũ. Na mĩthenya mingĩ, kwanza yu mũtũngi ũyũ wĩ na myei ĩlĩ ũtekĩwa kĩw'ũ. Kũkwatĩwa matekĩte mask. Twĩkũlyo ĩngĩ matangi aa masyokewe mekĩwe kĩw'ũ. Kaunti yĩna facilities sianĩtye nĩ kenda andũ maitũ maendee na kũthũkũma wĩa ũla me naw'o, nĩ kenda nthĩ yitũ ĩkasyoka kũla ĩnaĩ ĩnatũngiwe kwĩtha yĩ normal nũndũ wa kũtũngĩĩwa na andũ maitũ kũthũkũma mate na manthie tũ measures sya COVID. Kwoou tũkũlya maũndũ onthe masyokewe na matangi ta maikũa syĩndũ ta ii nĩkwona mameie mĩtĩ nthĩnĩ na kũyĩkĩwa kĩw'ũ nĩ kenda andũ mathambe tũendee na ũthũkũma. Aya nĩmakũlya kaunti ya Masakũ kwĩkĩa matangi asu kĩw'ũ nũndũ ve mũisyo mũnene wa ũlika ĩkumbonĩ yĩu ya kana ya ũwau wa corona, vala tũendee na kwona kaunti ingĩ siendee na ũvingwa kumana na ũwau ũsu kũendeea na kwongeleka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Asha Mũkonyo nũkwatiwe ena mĩsokoto 52 na nusu ya vangi mũsyĩnĩ wa Tala, kauntinĩ ya Masakũ, nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtwaĩĩw'e nĩ makivũ kĩsionĩ kĩu. Makivũ asu o ĩngĩ nĩmakũnie mũũngũ ũthoosya wa nzovi masaa ma mũthenya. Mwĩsilwa ũũ asiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Tala eteelete kũthakw'a kotinĩ. Mboni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Makivũ me ngwatanĩo na athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmatwaĩsye mũsako mũvyũ mũsyĩnĩ wa Tala, na ĩtina kwĩkĩa mwĩsilĩlwa ũmwe mũthoosya wa vangi ena mĩsokoto 52 na nusu na kũmũtwaa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala. Ũla tweethĩa aithoosya vangi, na twamĩkwata mĩsokoto 52 na nusu, na nĩtwamũete vaa Tala Police Post. Twĩ na joint operation ya National Government Administration Officers na county officers. Na twĩ ithyonthe jointly, nĩtweethwa na operation ĩsu, na nĩtwathĩĩwa kana mwaitũ ũsu ethĩĩtwe aithoesya vangi vaa Tala, ngalĩko ya Silanga. Na yĩla twathi vo, nĩwakũnwa search nĩ assistant chief wa Sengani na aka angĩ, athũkũmi angĩ ma aka ma county, na ethĩwa mĩsokoto 52 na nusu. Na nĩtwamũete vaa Tala Police Station, vala wabukĩwa, na twĩ ũnĩ nũkũamũkw'a kotinĩ Kangundo. Asante. Nthĩnĩ wa ĩseso ya ũkũna mũũngũ, ũthoosya wa ndawa mbatane o vamwe na ũvingũi wa ilavu masaa ma mũthenya, yu makivũ amesya kana methũkũma me mwamba vamwe na volisi nĩ kana maĩkĩĩthye kana mĩao nĩyaatĩĩwa. Ĩndĩ kwa ũsengy'o nĩneethĩa syĩndũ isu ũtaasyaa nĩ sya aũme, ĩndĩ o na aka me nthĩnĩ. Mwaitũ tamũkwata e na vangi, aĩ wĩkĩĩtwe vandũ ũtekĩĩka. Nĩmũkũlya atĩlĩlĩ, silikalĩ yĩ moko maasa. O na vala ũvitha, o na thi ũvithe va, nĩtĩũkũkwata. O na enda ĩ mũkũũ ta mwaitũ ũsu ũkwasya ĩ mũkũũ, tĩũkwata ũmanye kana silikalĩ yĩ na mĩao na sheria syĩ kw'o. O na enda ĩ mwanau mũkũũ, nĩtĩũkũkwata. Nĩmũtangaasĩa ndimwĩa kumĩlĩĩla ũmũnthĩ, tĩ kũũ na tĩ nthĩnĩ wenyu, na tĩlika mũno mũno, nũndũ ndawa isu sya ũmilila nĩsyanangĩte mũika witũ. o na syana sya sukulu, o na atumĩa makatia mĩsyĩ. Kwoou tũyĩeka mĩsyĩ yitũ yanangĩke nũndũ wa ndawa sya ũmila. Nĩtũũmũkwata na tũimũtwaa vandũ vala vaĩlĩte ve mĩao nĩ kenda mũtavw'e ũndũ mũtonya kwĩkala. Ũsilĩlw'a ũũ weteelwe kũthakw'a kotinĩ yu, makivu mekũlya amũika o vamwe na andũ ala angĩ maendee na ũtũmĩa ndawa ii sya kũmila na ũthoosya ũũ mevetane naw'o nũndũ matambya ma kĩ-mĩao nĩmaendee na kwoswa na nĩmeũvikĩwa. Na meteea mũika mũnini. Twĩvoya nĩ kana mũika mũnini mũmanye amwaitũ asu meũta vangi me akũũ, ninyw'ĩ mekwanangĩa maisha menyu. Na syĩndũ isu, ndawa sya ũlevya, vangi, mwalea kwĩyevukana nasyo, nĩtĩona wanarika aingĩ mayanangĩka. Lakini ta silikalĩ, tĩisyaĩĩsya mũika witũ ũithela. Andũ asu meũta syĩndũ isu twĩkwata vyũ. Kuma yu na kũendeea, twĩthĩwa twĩ kyonjo vyũ. Mwĩthwa mwĩsĩ ũu nĩ warning ĩtamũnenga. Myaka yĩana? Myaka yĩana? Ũtũmĩi o vamwe na ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila ũitw'ĩka nĩw'o wongeleele ũvungũlu wa mũuo vamwe na maũng'ei ala maendee na ũkũsĩwa sub-kaũndĩnĩ ĩno ya Matũngũlũ, na yu ene nthĩ nĩmeũkũlw'a mevetangane na ũthoosya wa ndawa ii. Vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Tala, sub-kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Minista wa ũsesei Fred Matiang'i nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala meũtũla mĩao ya ũthasyo wa mĩtandao. Matiang'i nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ĩivinga maũndũ ma mĩtandao kumana na amwe ma ene nthĩ ala meũtwaĩĩsya numangano na ndeto mbai mĩtandaonĩ. Ĩngĩ nĩwongela kana ala meũtũla mĩao nĩmekwĩthĩwa maikomanw'a na maũndũ ma ũsili na mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e nĩ kwosa matambya momũ ma kĩ-mĩao. And I said, you know, we are a democracy. We need not fear. We will uphold individual rights. You know, Kenya has come so far. We are a mature country. We are not going to do some of those things that you hear people do in some funny places on earth, like the turning off the internet or the Twitter and so on. No, because Kenyans are disciplined people and we believe they are going to be. But of course, that does not mean that we are not ready to enforce responsibility and call people to account. We have sufficient laws, we have solid institutions, you know, evidenced by our own judiciary. We have solid institutions in this country, and we are now ready to play our part collaboratively with others to ensure that our country goes through this exercise very peacefully. So it's upon wananchi and all of us to live, you know, cohesively. Kenya is our only home on earth. We don't have another home. And we have walked away and long lost the days when we had all those challenges. And I like what the Deputy Chief Justice has done this morning. She has challenged all of us to do our work and to live responsibly and uphold the constitution by which we have all, you know, sworn to work. So that's all. It's assurances that we are giving the country that we are ready and we are prepared to work together. And we will collaborate, not just with NCIC, but with all the other law enforcement agencies as it were. And we'll continue to talk. And as I said, I am very grateful to the Deputy Chief Justice for the advice she has given us this morning and how we are going to work together with the judiciary to ensure that, you know, we go through this process effectively. And particularly the challenge she has given us that if we intend to go before them, we'd better go with evidence. OCPD wa Kangundo Phyllis Kanina nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala matekũatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩtwe ya kwĩsianĩa na ũwau wa corona kana nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ũu nĩ ĩtina wa mũndũũme ũmwe kwĩthĩwa atiiwe nĩ thayũ avota yĩimanĩ yĩna kĩw'ũ asembete akĩĩte maovisaa ma volisi, vala angĩ elĩ mavonokie mbanga ĩsu. Kĩko kĩu kĩthĩiwe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na ena ngewa isu kwa ũliku. Nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kathana na Kangundo nĩmakũlw'a maeke ũthi ũtee na mĩao ĩla ĩvathũlĩtwe ya kũatĩĩa kwĩvetana na ũwau wa corona na mayumanwa na syĩkalo sya nthĩ masokonĩ masaa ma ũtukũ. Ũu wĩũka ĩtina wa mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ wake ĩtina wa kũlika kĩw'ũnĩ masaanĩ ala ekĩĩte maovisa ma volisi. Kuamkia asubuhi ya leo, kuna kisa moja kimetokea upande ya Kathana, na hiyo kisa, kuna vijana walikuwa wanafanya biashara zao hiyo area ya Kathana, na wakiwa sokoni usiku wa between saa 4 kuendelea, waliona gari ya Kangundo Police Station ikifanya patrol kulingana na zile sheria za COVID-19, na vijana na watu wengine wengi walikimbia upande na upande wakitorokea, wakijaribu wasionekane na polisi. Maima ala maumaw'a mavia kĩsionĩ kĩĩ kya Kathaana nĩ mũisyo, na yu ene nthĩ mekũlw'a mesũvĩane namo, na mũno mũno kũtembea masaanĩ ma ũtukũ. Na vile walikimbia, tumepata habari kwamba vijana wengine hapo kati yao walikuwa wanatoroka ni wageni. Walipotea huko wakielekea kwa kichakani huko, mahali kuna mashimo kubwa kubwa ya mawe huwa inachimbuliwa huko. Mmoja wao alianguka kwa hiyo maji akipotea, kwa sababu hakuwa anajua hiyo area vile inakaa, na kuanguka kwa hiyo maji alifariki. Na kufariki hapo, ripoti ilipigwa katika polisi, of which polisi wakati wanapotea, polisi hawakujua kama kuna mtu alianguka kwa maji. Ni ripoti imefanya kuja baadaye. OCPD ũũ wa Kangundo nĩwamakany'a ene nthĩ maeke ũtũla mĩao ĩla yĩ vo, na ethĩwa mo maikwĩw'a nthĩ, matambya ma kĩ-mĩao nĩmaendeea na kwoswa. Ule ako nje, curfew ikifikia, kulingana na zile sheria zimewekwa, wewe jiendee nyumbani. Kama ni mahali huna ya kupumzika, tafadhali tafuta mahali upumzike, lakini usiwe unarandaranda nje, sababu tutakuchukua na utapelekwa mahakamani. Utueleze ni kwa nini wewe unatembea tembea huku masaa ya curfew. Tunataka tuheshimu sheria zile ziko, na hatutaki mambo ya kukosana na wananchi. O ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ maikaethwa na wia na kũkĩa maovisa ma volisi kavindanĩ kala mamona me wĩanĩ woo, na mayĩthĩawa matonya kũmathengeea na kũneenany'a mo nĩ kana mamanye mathĩna ala maendee na ũmakwata. Tumesikia malalamiko ya wananchi wakiongea, wakisema polisi walikimbisha hiyo vijana. Hiyo kijana hakukimbishwa, alipotea akitaka kuhepa kushikwa na mapolisi. Na tunaomba tukiuliza, kama wewe huna makosa, polisi ni kama ndugu yangu, polisi ni kama ndugu yako, dada yako, namna hiyo, usipotee. Lakini ukipotea, ukimbie mbele ya polisi, tutaona uko na makosa uko naye. Ene nthĩ maendee na ũkũlany'a makũlyo maimatũla maovisa ma volisi mũtĩ ĩtina wa kĩko kĩĩ kĩtwaĩĩw'e, na yu nĩmakũlw'a methĩwe na ũmĩĩsyo ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩĩw'a. Ningeomba wananchi wote wa Kangundo, na sana sana hiyo Kathaana, harassment, kama iko harassment ya polisi, nitafuatilia, na hiyo kisa ya hiyo kijana ambaye alianguka kwa maji, kama polisi ndio walithibitisha, uchunguzi unafanyika na ukweli utatokea. Na ni lazima kila mtu apewe justice ile inatakikana. Kuma Kathaana, sambu kaũntĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mathaũ kũya ndũanĩ twĩlika ngalĩko sya Kibwezi, vala tũkomana na timu wa Kibwezi Black Stars, ala maĩkĩĩte kana nĩ kana mathaũ ma mũvĩla maendee, no nginya syana nini kana amũika makethĩwa maivundĩw'a ĩũlũ wa ĩthaũ ya mũvĩla. Mũandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nũthokeie timu ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa syana nini, na mũno mũno syana sya imwana ikalike mĩtuonĩ mĩthũku, na kũĩkĩĩthya ũendei wa kĩlavu kya mũvĩla kya Kibwezi, kana ĩla yĩtawa Kibwezi Football Club, nĩvambĩĩwe kĩlavu kya amũika na kĩla kyanengiwe ĩsyĩtwa ya Black Stars. Kĩlavu kĩĩ kĩnini, kana ĩla yĩtawa academy, kĩna mũika wa syana sya ungu wa myaka 10, ungu wa myaka 13, na vamwe na ungu wa myaka 20, na kyambĩĩwe nĩ kana kũĩmĩa inengo sya syana nini nĩ kana inengo ii ithi vaasa, o ta ũndũ kochi wa kĩlavu kĩĩ ũkũelesya. Black Stars nĩ timu ya imwana sya mũika mũnini wa vaa katĩkatĩ, ta tonya kwasya nĩ timu ĩla yĩkwatĩtwe mũno, nũndũ no ĩsaa kũnenge seniors athaũki. Na ti timu ĩla twĩ kũ-expect ĩtonya kwĩsa kumya athaũki vaa ona ĩkatwaa vaasa mũno. Kwesa kwĩthĩwa na nĩmathi ũthaũka o ta ngemu nene o ta sya Premier, kana kuma vaa ta ila sya Chapa Dimba. Wesa kwĩthĩa ĩla tesa kũ-expect kwona athaũki mauma o vaa katĩ ka academy ĩno, makasonga mbee, makathi ũthaũkĩa vaasa mũno. Kwoou nĩ timu ĩtonya kwĩthĩa yĩkwatĩtwe mũno mũno vaa Kibwezi. O na ũu wĩ o vo, ndoto sya syana inini syĩ na kĩnengo kya kũtheela katulu nĩsyĩkĩawa mũisyonĩ nĩ maũmũ ala ivĩtĩaa. Maũmũ ala nĩ vamwe na ũkosekanu wa mĩvĩla ya kũthaũka, jezi kumana na mbingĩ sya syana ite na asyai ma kũmakwata mbau na kĩwanza kĩte kĩseo. Mbee, nĩmethaa na challenge sya mĩvĩla, siatũ na uniform. Nũndũ mbee kĩwanza kitũ nĩ kĩthũku mũno, na andũ mekũnĩa mũvĩla vaa kĩwanzanĩ kĩ, ona ĩla meũtrain vaa, nĩmavĩngĩsanaa mũno nĩ ngongo isi vaa na mavia, na mekũna na maaũ mathei, vethaa ve mathĩna maingĩ. Yu challenge ĩmwe nene ya kĩwanza, kwĩtha kĩ kĩkalĩtwe ta kĩwanza, na mũno mũno makakwata siatũ, nĩkwĩthĩwa na makĩimprove panenange. Kĩtuminĩ kĩĩ, coach wa Black Stars ena wĩto kũla kwĩ silikalĩ nene, o ta vamwe na kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa mathaũ, nĩ kana inengo ta ii siekae kwaya isionĩ sya ndũanĩ, ĩndĩ siĩmĩwe na ithi vaasa. Makwata syĩndũ sya kũmatrain nasyo, na makakwata o siatũ, makwata o uniform na mĩvĩla. Na ĩndĩ ũkĩsa kwĩtha ve andũ matonya kũkĩsupport mũnango vyũ, nũndũ nĩ syana syumĩte o mĩsyĩ mbinyĩĩe, syana mbingĩ itingwa asyai, syana mbingĩ ona syĩ na kũndũ kũtengwa, kũte na ũkwati mũnenange, ona nosyo syĩtetheesya. Kwa ngelekany'o, ĩla twenda kũthi game sya nza ona friendly, nomo me support ya ona kĩvea. Ona nĩtwendaa mũno ĩkathi ona Nairobi, ũkesa kwĩtha nomo me support. Tondũ tĩkwatĩtye, tĩkwĩkwatya kana tĩkũ expect ũkesa kũthi kũthaũka game sya Chapa Dimba. Lakini itwambĩĩe kũ, o kũũ nthĩ, ũkesa kwĩtha nĩitw'ĩkĩtwe kana nĩsikũ supportiwa mũnango. Tũineena na ũmwe wa mũika ala mathaũkĩaa kĩlavu kĩĩ ena ũũ wa kwasya. Ni challenges nyingi huwa tunapitia hapa kwa grao. Ya kwanza ni unaona venye tunakaa hatuna uniform. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba support kutoka kwa government. At least itusupport kidogo tuende mbali. Ya pili ni uwanja. Unaona venye uwanja unakaa, uko na mawe, uko na mabonde. Kwa hivyo mpira ikienda inagongwa ni bonde inatoka nje. Hiyo ni challenge ingine. Ndoto sya kĩlavu kĩĩ nĩ kwĩsa kũthaũka mũvĩla wa nthĩ sya nza, na mena wĩto nĩ kana ndoto syoo sianĩe. Sponsor atusaidie tu, at least tupate kiwanja, jezi, viatu. Pia huwa hatuoni kama mpira kama tu ni tunaenjoy, inaweza tupeleka mahali. At least mtu apate, anapata akuwa analipwa. At least pia boli inaweza tusaidia maishani mwetu. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kibwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy.